Atividade formasaun ne'e realiza durante loron lima nia laran, iha salaun CNC hahú husi segunda, loron 15 fulan Abríl tinan ne'e. Diretór Ezekutivu Sentru Nasionál Chega, Hugo Maria Fernandes hateten, formasaun ne'e ba tinan datoluk nian, ho objetivu prinsipál atu kontinua hato'o ba manorin-na'in sira ne'ebé hanorin matéria siénsia sosiál, istória no direitu umanu, kona-ba saida mak hakerek iha kurríkulu. Formasaun ida-ne'e ba tinan datoluk nian. Hanesan hatete ona, hahú iha 2022, 23, 24. So, objetivu prinsipál mak oinsá maka kontinua hato'o ba manorin sira, liuliu manorin matéria siénsias sosiais, istória i direitus umanus ne'e, kona-ba saida mak hakerek iha kurríkulu. Ne'ebé ita hotu hatene kurríkulu ne'e Ministériu Edukasaun mak dezenvolve. Agora saida mak Sentru Chega ho INFORDEPE halo ne'e, aumenta tan matéria sira. Iha livru, iha manuál sira, hodi nune'e manorin sira iha referénsia. So, objetivu prinsipál mak ne'e oinsá maka introdús ba manorin sira matéria istória ho direitus umanus ne'e, referénsia foun, la'ós foun, referénsia ne'ebé maka aumenta tan ba sira para bele sai nu'udar matéria ba hanorin nian. Segundu, ha'u hanoin, hanesan ohin prezidente hato'o, ita hein katak husi formasaun sira-ne'e, manorin sira bele fahe esperiénsia. Oinsá maka manorin iha eskola ida fahe nia esperiénsia hanorin matéria istória ho direitus umanus. Terseiru, hanesan ohin prezidente hato'o katak husi formasaun ne'e bele kria rede ida, rede manorin ida, ne'ebé maka husi rede manorin ne'e sira kontinua bele fahe, bele troka informasaun ba malu, bele komunika ba malu, fahe esperiénsia kona-ba ne'e. Klaru katak formasaun ne'e loron lima, hanesan manuál ou matéria ne'ebé mak atu fó ne'e balun foun. Entaun ho rede ne'e ita hein katak sira bele kontinua komunika ba malu. Entaun, ne'e mak objetivu husi formasaun ne'e ba manorin sira, husi ba dala ida-ne'e, husi manorin sira segundu siklu nian. Iha fatin hanesan, Prezidente INFORDEPE Domingos Martins iha nia diskursu hateten, formasaun ne'e dezeñadu hodi fó komprensaun kle'an sobre istória nasaun Timor-Leste ba profesór ensinu báziku, hahú husi segundu siklu. Formasaun ida-ne'e mós espesialmente hakarak lori profesór sira atu komprende kle'an kona-ba saida mak istória ne'e rasik. Formasaun ida-ne'e dezeñadu hodi fó komprensaun kle'an kona-ba istória nasaun Timor-Leste, liuliu ba profesór segundu siklu, tanba iha segundu siklu ne'e la espesifikamente ba istória, maibé siénsia sosiál, maibé iha konteúdu ida iha ne'ebá, istória no mós direitus umanus. Kuandu ita ko'alia kona-ba istória, la'ós ita ko'alia de'it kona-ba akontesimentus istórikus ne'ebé akontese iha Timor-Leste, maibé ita haree took prosesu sivilizasaun ema Timor iha Timor ne'e duni até to'o ohin loron. Saida mak ita realiza ona, i ema ninia prosesu sivilizasaun ne'e to'o iha ne'ebé. Ida-ne'e mak atu ita bele aprende istória. Ligadu ho matéria direitus umanus, ha'u fiar katak ita-boot sira hatene, desde ke Segunda Guerra, desde ke koloniál portugés, depois Segunda Guerra Mundiál, Japaun sira, no mós okupasaun Indonézia sira, hirak ne'e mak ita ko'alia kona-ba iha konteúdu direitus umanus. Talvés viola ita-nia direitus umanus. La'ós ita ho ita de'it, maibé ema países okupantes, países estranjeiru sira, oinsá mak viola ita-nia direitu, i depois ita hamriik luta kontra ema países estranjeiru sira. Ida-ne'e mak ita atu ko'alia kona-ba iha matéria ida, violasaun no mós direitus umanus nian. Ne'ebé ha'u atu subliña buat balu ne'e, parte de istória ne'e la'ós rejistu pasadu de'it, maibé hanesan mós ferramenta ida ba ita atu bele entende ita-nia antesedente no fundamentu husi vida umanu, liuliu ohin ha'u sita ona iha prosesu sivilizasaun umanu ne'e. Iha liuliu kontestu Timor. Hanesan nasaun ida ne'ebé mak ultrapasa ona nia períodu importante oioin iha ninia istória, maka ita-nia komprensaun forte sobre istória pasadu ne'e rasik sei serve hanesan xave ida hodi dezenvolve futuru ida ne'ebé nabilan tuir ema hotu nia hakarak. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.